Pemirsa Kepala Bidang ESDM Dinas Tenaga Kerja dan Energi Sumber Daya Mineral Provinsi Bali, Ide Bagus Ari Candana Mausang, kuentenan LPG 3 kg ring Bali, kejantenang aman, turside nagengin pebuat krame ring Pulau Bali. Kuentenan LPG bersubsidi puniki, sayage langkungan sata talian metrik ton. Punika mawinan kramane mangdane nenten osah tur mangdane numbas LPG anutin pabuat kemanten. Ngenenin indik kebijakan pembelian LPG 3 kg sani ngawigunayang data KTP, ide bagus candana mausang kantos mangkin durung kemargiang, santukan kantun kelaksanayang pendataan masyarakat penerima manfaat LPG bersubsidi. Silih tunggil konsumen niwayan murniati mausang doh pangkalan miwah paumahan ipun nampek. Dani seneng numbas langsung ring pangkalan. Indika inucap talar kawadarang komang Haryani mewah Siti Fatimah. Ipun mausang yening matumbasan langsung ring pangkalan nenten wantah molihang harga sani murah nanging keamanan tabung gasnya ne taler sida kepasti kayang. Cita Maya Bali Pos Nguningayang.